Witaj na moim kanale Mangiare Łewki. Jestem Ewa. We Włoszech mieszkam 35 lat. Od 20 lat mam męża Włocha. Lubię gotować. Gotuję codziennie kuchnię włoską. Lubię jeść. Widać to po mnie. Mieszkam w Rzymie, a dzisiaj zapraszam Cię na fajny film. Rozgość się i zaczynamy. Buongiorno, dzień dobry. Buongiorno po włosku to dzień dobry, ale wszyscy już wiedzą, jak się mówi i jak się pozdrawia po włosku. Buongiorno. Dzisiaj jest 27 październik 2024 rok. Zmiana czasu. Mam nadzieję, że już zmieniliście ten swój czas na zegarkach, ale ten film się ukaże w środę, więc już będziecie przyzwyczajeni do dłuższego spania. Ja jak zwykle obudziłam się bardzo wcześnie, zrobiłam co miałam zrobić z rana i teraz pędzę na pociąg, taki metro naziemne mogę powiedzieć, w Ostii Antycznej. Jadę podbijać centrum Rzymu. Wychodzę z metra linia B, wysiadłam na stacji Koloseum. Pokażę Wam teraz, jak dużo jest ludzi w niedzielę 27 października o godzinie 10:30. Ale to nie jest ten mój punkt, gdzie Was chcę zaprowadzić. Także czekajcie na odpowiedni moment. Jeszcze tak Wam pokażę, nie będę obchodzić całego Koloseum z tego względu, że chcę Was zaprowadzić do cudownego miejsca. No może już Wam powiem teraz. Kochani, zaprowadzam Was na najdroższą ulicę w centrum Rzymu, czyli na Via dei Condotti. Tam są najdroższe sklepy mody włoskiej i nie tylko. Także idziemy w tym kierunku. Bardzo jest mi miło, że jesteś na moim kanale. Jeżeli Ci się kanał podoba i moje filmy, to zapraszam do pozostania na tym kanale. Zobaczcie, czy to nie jest piękne, mieszkać w takim cudownym miejscu, mieć tylko niecałe pół godziny, żeby dojechać do centrum Rzymu. To jest najpiękniejsze w moim życiu, że ja mieszkam w takim cudownym miejscu. Kiedy mi się chce, mogę jechać w każdy zakątek Rzymu i nie muszę pokonywać pół świata, pół planety, żeby przyjechać tu i sobie pospacerować na wspaniałej ulicy zabytkowej Via Fuori Imperiali. Czas goni, ja przyjechałam przed obiadem, żeby nagrać Wam ten cudowny vlog, więc pędzę na najbogatszą ulicę w Rzymie. Jak dojdę do Placu Weneckiego, to Wam pokażę, ale tak w ogóle to też Wam pokażę, co tutaj dzieje się na ulicy, bo my mamy tutaj roboty. Roma Metropolitana C. Zobaczcie, ile ludzi. No ja nie będę się zatrzymywać przy zabytkach, żeby Wam nagrywać, z tego względu, że moim celem jest Wam pokazać modę na jesień i zimę. No i przy okazji zobaczymy, czy są jakieś oznaki tego święta Halloween. Aha, Halloween. Oj, w końcu dobrze powiedziałam. Zobaczcie, ile ludzi. Jeszcze możemy spotkać takie koniki. To są właśnie takie bryczki. Taką bryczką możemy się przejechać, ale to jest szok wśród samochodów.
Także zobaczcie, full ludzi, turystów. Słuchajcie, pędzę, spociłam się i chyba będę musiała jednak ściągnąć tą kurteczkę, bo ona nie jest gruba, taka przeciwdeszczowa. Z rana było troszkę chłodniej, ale teraz już się spociłam, tym bardziej, że ja pędzę, nie idę spacerkiem. Pędzę do głównej ulicy Via dei Condotti, najdroższej, a może przy okazji spotkam pana, który sprzedaje kasztany przy Piazza di Spagna. Kochani, muszę wam powiedzieć, że jak tam dojdę, to ja już z powrotem wrócę metrem, linia A, pojadę na stację Termini i tam się przesiądę na linię B, która mnie dowiezie do stacji Maliana, Eur Maliana, a później się przesiądę na pociąg do Ostii Antycznej. Taka jest moja trasa. Ja, żeby tutaj przyjechać, to zajęło mi pół godziny. Z Ostii Antycznej przyjechałam do Eur Maliana i później w ciągu 10 minut dojechałam do Koloseum. No dobra, ściągam tą kurtkę. Wy zaraz będziecie podziwiać piękno tych wykopalisk. Taki właśnie autobus turystyczny możecie sobie wziąć, pełno turystów. Plac Wenecki, no pod słonko to tak ciężko nagrać, a tutaj pan piecze kasztany. Słuchajcie, chcę coś nagrywać, ale jest taki szum od tego autobusu. W ogóle jest bardzo duży szum na ulicy. To nie jest to, co Ostia Antyczna, że mamy spokój. To jest full ludzi. A teraz to miliony turystów przyjechało do Rzymu, bo jest najlepszy okres do zwiedzania. Ja może gdzieś wejdę w jakąś wąską ulicę i będę nagrywać. Pędzę do najbogatszej ulicy w Rzymie, czyli Via dei Condotti. Wow, pewno jesteście ciekawi mody i ja tak samo. Zobaczymy modę na ten sezon 2024-2020. Mówi się ruch jak w Rzymie, a naprawdę jest duży ruch. Dzisiaj jest niedziela, jest godzina, zobaczcie, 11:10, a tyle ludzi. No niesamowite. Nie macie pojęcia, jaką ja mam radość, że dzisiaj przyjechałam do Rzymu. Taka cudowna pogoda. Na północy Włoch pada, na południu pada, a w centrum piękne słoneczko. A ja przyjechałam pokazać wam, jak wygląda Rzym jesienią. Jak jest dużo ludzi, jak jest pięknie, a naprawdę jest pięknie. No i oczywiście jest cieplutko, wszyscy z krótkim rękawem. Ach, jaka długa ta trasa. No, od Koloseum do tej głównej ulicy zajmuje mi to gdzieś z pół godziny. Muszę wam powiedzieć, że jak przyjechałam tutaj do Rzymu, jak przyleciałam w 1989 roku, to co mnie urzekło? Piękno Rzymu i hałas i brud, bo było brudno, ale teraz już bardziej sprzątałam, także w centrum miasta ulice są sprzątane. No i zapach tej pizzy. Pizze takie, które się kroi i sprzedaje w kawałkach, są w odległości co kilka metrów na ulicy. Słuchajcie, jestem o krok od tej najważniejszej ulicy, którą wam chcę pokazać, najbogatszej w Rzymie, we Włoszech i najsłynniejszej na cały świat, czyli Via dei Condotti. Emocje wzrastają. Ja już przechodzę też koło takiego bardzo słynnego sklepu z zegarkami, no ale ja chcę wam najpierw pokazać, jaka jest moda. Jesień 2024 i zima 2025. Zaczynamy! Spacer po tej głównej ulicy. Zobaczcie, już jestem na tej ulicy. Z tyłu za mną jest Piazza di Spagna, ale ja idę do początku ulicy i
zaczynam nagrywanie. I oto główna ulica. Powiem Wam, że remontują sklep Max CO i po prostu coś im wyszczeliło i cały kurz leci na wszystkich przechodniów. Słuchajcie, ten płaszcz, tylko co zobaczyliście, to kosztuje 9800 euro, a kapelusz kosztuje 1100 euro. Więc kobieta na sobie ma prawie 11 000. Poza tym bluzka kosztuje 2400 euro. Spódnica kosztuje z jedwabiu 3500 euro, buty kosztują 950 euro i torebka, którą ma tutaj obok siebie, kosztuje 3800 euro. I jak teraz sobie to wszystko podsumujemy, to wyjdzie kolosalna suma. Zaraz strzelę fotkę i podsumuję. No i kobieta ma na sobie rzeczy wartości prawie 20 000 euro. Ta, która jest z tyłu za mną tutaj w tym kapeluszu. Ale to nie jest jeszcze najdroższy sklep. Są jeszcze droższe sklepy i droższe. Czy by sprawiało mi przyjemność ubierać się w markowe rzeczy? I tak i nie. Lubię od czasu do czasu mieć jakąś markową rzecz na sobie, czy markową torebkę, ale nie przywiązuję bardzo wagi do tego, że to jest jakaś słynna marka. Fajnie można mieć, ale tak naprawdę to ja się ubieram na co dzień i od święta wygodnie i na moją kieszeń. Dla mnie jest najważniejsze czuć się dobrze w moim ciuchu. Nawet gdyby był ciuch za 4000 euro, ale gdyby mi nie pasował, to ja bym to nie chciała. Także tak to jest z mojej strony, a Ty, widzu, możesz się ubierać tak też jak Ci się podoba. Ale wszystkim moim widzom, i małym, i średnim, i dużym, pokazuję teraz modę jesień 2024 i zima 2025.
Także oglądajcie do końca ten film. Jak się Wam spodoba, to pamiętajcie zostawić ślad po sobie. Słuchajcie, aktualizacja czasu. Jest godzina prawie za 15, 12. Do 12 mam chodzić, później idę na metro, żeby dojechać do domu, do Ostii Antycznej. Co tutaj mamy? Tutaj mamy najsłynniejszy sklep na świecie, Salvatore Ferragamo. Zobaczcie i zobaczymy, co tutaj nam proponuje. Nie wiem, czy mnie widzicie, tutaj bluszczę, pomacham Wam. Halo, halo, jesteście? A tu jest torebka. Taki jest jej krój, ciekawy krój. Tutaj mamy takie buty męskie. Ale trepy, ja pierdzielę. Jak do pracy na pole, no niesamowite, ale modne. Kurtki są takie, wiecie, młodzieżowe, bo to moda jest dla mężczyzn, którzy mają może 30 lat, szczupli, jeszcze brzuszka nie dostali, więc takie kurteczki mogą założyć. W ten sposób będę nagrywać dla Was. No jeżeli chodzi o czytam ceny. Torebka kosztuje, kochani, 2490 euro, to ta torebka, a tris 390 euro góra, a spodnie 660 euro. No jednym słowem też są wysokie ceny, ale jeżeli ktoś ma swoją działalność, jest jakimś, jak to się mówi po włosku, imprenditore, przedsiębiorcą, to ma dużo kasy, może się ubierać. Ale z reguły tacy ludzie ubierają się bardzo skromnie. No widzicie, tutaj widać te torebki. Idziemy dalej. Celine jest też bardzo drogie, tam sklep jest zamknięty. Przejdę do Celiny, zobaczymy, co tu się dzieje. Jeżeli będzie otwarty bar Cafe Greco, to zajdę do Cafe Greco. Dużo kobiet jest zafascynowane tą marką i teraz pokazuję Wam torebkę. Takie buty kosztują 1150 euro, a torebka muszę przejść i zobaczyć, bo nie zwróciłam uwagi, ile torebka kosztowała. Torebka kosztuje 3500 euro, to jest pestka. 3500 euro i już masz torebkę. Idziemy dalej. Tu jest fajna ulica, tu się nazywa ta ulica Via di Bocca di Leone, czyli ulica Usta Lwa. Powiem Wam, że tu jest taki bardzo słynny hotel. A jeszcze buty zobaczymy tutaj. Znajduje się przed słynnym hotelem Albergo di Inghilterra, czyli hotel angielski. Dlaczego słynny? Bo tutaj na początku XX wieku stacjonował słynny polski pisarz Henryk Sienkiewicz. Tu mamy taką cudowną fontannę. Z tej fontanny można się napić wody. Pani bierze wodę i pije, dziecko też. A to jest ten słynny hotel Inghilterra, czyli Albergo Inghilterra. Zaraz Wam pokażę w całej okazałości, tylko muszę sobie stanąć jakoś, żeby mnie żaden samochód nie rozjechał. O, i zobaczcie. Nie sprawdzałam, jakie są ceny takiego hotelu, ale w samym centrum Rzymu, centrum historycznym, to ceny mogą być bardzo wysokie. Jest po mojej prawej stronie, tutaj na tej wysokości tego baldachinu jest właśnie tablica. Zaraz Wam przybliżę i pokażę. Także jak będziecie w Rzymie i będziecie szli ulicą Via dei Condotti, to skręcicie na tą ulicę Via del Bocca del Leone i dojdziecie do tego hotelu i sobie przeczytacie, co tam pisze. I to jest właśnie ta tablica, pisze Henryk Sienkiewicz, scrittore
patriota Polako, czyli Henryk Sienkiewicz, pisarz i patriota polski. No i tutaj w tym hotelu był w 1893 roku, czyli pod koniec XIX wieku, a ja byłam przekonana, że był na początku XX wieku, widzicie? I tu pisze, że dostał za swój Quo Vadis Nagrodę Nobla. Tutaj też mamy bardzo słynny sklep mody włoskiej, który się nazywa Zadig Voltaire i wiecie co? I też żadnych oznak jakiegoś tego amerykańskiego święta Halloween. O, panie idą z torbami Gucci, a teraz wchodzą tutaj. Przyjechały na zakupy jesienne do Rzymu. No, nikt się nie będzie szpecił jakimiś tam dziecinnymi, świętym dziecinnym, bo dla nich jest najważniejszy produkt. No i oczywiście wielcy styliści nie chcą, żeby kupujący zwraca uwagę na jakieś tam nieznaczące dekoracje, lecz na ich produkty. Także zobaczcie, jak to wygląda. Buty mają w tym roku bardzo grube podeszwy, takie jak trepy z wojska. Przybliżę jeszcze i pokażę. To są buty damskie oczywiście, a te buty pasują do super spódnicy. Tu jest logo ich, a tutaj mamy kurtkę. I tu też mamy taką kurteczkę. Torebki takie sobie ładne leżą tam, ale wiadomo, że nie nagram ich. A tutaj taki sweterek piękny. Te gwiazdki wyglądają, jakby były poszarpane, a to jest taka moda. Jeżeli chodzi o ceny, to zaraz zobaczymy, ile kosztują buty. Zaraz zobaczymy, bo tu nie widzę. Takie małe literki, że ciężko mi rozczytać. No około 400 euro, 395 euro. O, cudowna fontanna, przecudowna. Ja się nawet napiję wody. Poczekajcie, muszę się rozłączyć. Wychodzę już z ulicy Via di Bocca di Leone. Idziemy na tą właśnie główną ulicę Via dei Condotti. Dochodzimy do Placu Hiszpańskiego. Pokażę wam, jak pięknie schody hiszpańskie i już będę szła na metro. Jeszcze mi zostało niecałe 10 minut nagrywania. Myślę, że się w czasie zmieściłam, tak jak sobie zaplanowałam. Ale muszę wam powiedzieć, że jestem szczęśliwa, że wczoraj upiekłam tą lasagne z brokułami, bo ja dzisiaj przyjadę do domu i tylko ją podgrzeję i obiad z głowy. A czy ja będę jadła mięsko? Nie, dzisiaj nie mam ochoty na mięso, ja tylko po prostu zjem tą pyszną lasagne z brokułami i sałatę, owoce i będę szczęśliwa. A na koniec wypiję pyszną kawę. Słuchajcie, patrzę się, a Caffè Greco, gdzie to Caffè Greco, tam dalej jest, zobaczymy, czy będzie otwarte. Znajduje się przed sklepem Max Mara. Takie są modne płaszcze. Bardzo fajne. Ja kiedyś taki miałam płaszcz z tego materiału bardzo dawno temu i był koloru ciemna zieleń. I ten płaszcz gdzieś jest w Polsce. Wiem, że go zawiozłam do Polski. Spodenki, zobaczcie, 3/4 tak, takie krótsze i tak to wygląda. Max Mara ma taką modę. Jeżeli chodzi o pierwszy płaszcz, ten co wam mówiłam, kosztuje 2900 euro. Ubranie to, które jest na tym manekinie, kosztuje 890 euro. A obok ta krótka kurtka kosztuje 2000 euro. Tak wygląda ulica najsłynniejsza w Rzymie, Via dei Condotti. A nawet jest napis tutaj, zaraz wam przybliżę.
tú? O, Max Mara ma dużo właśnie witryn. Zaraz przejdę na drugą stronę. Zobaczcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Niesamowite. O, jakie piękne kozaczki. Powiem Wam, że te Stivalie się nazywają, kosztują w Max Mara 990 euro. A ten taki pisze Jacka, czyli taki żakiet jesienny kosztuje 1200 euro. A tą spódnica 350 euro, a biała bluzka kosztuje 390 euro. Tutaj jestem przed sklepem Salvatore Ferragamo i zobaczcie, jakie cudowne szpilki, ale jaki cudowny strój, lata 30. Tutaj mamy też takie piękne, no nie wiem, czy to może tak widać, bo wiecie, od tego, właśnie od tej wytryny to się odbija kamerka. Może mnie zobaczycie tam w środku, ja się pokażę. Ciao, ciao, ciao. I idziemy dalej. Wow. Ten piękny strój wyszedł w tym żurnale Voyage. Zobaczcie, ile ten strój kosztuje. Nie ma ceny, ale jest cudowny. Wygląda jak syrena z Wisły. Giorgio Armani ma torebki i buty. Do sklepu nie wejdę, ale zobaczymy, co tutaj nam proponuje. No, cudowne szpilki niebieskie, poszyte materiałem. Cały strój jest z aksamitu i takie kwiatki z aksamitu z niebieskim. No, cudowne. O, jakie kolczyki. Zobaczcie, że są rewelacyjne. Ja takie kolczyki sobie właśnie kupiłam ala złote na wesele, jak jechałam do Polski tego lata. Przybliżę kolczyki, zobaczcie. Ale jeszcze Wam przybliżę ten strój. To jest strój cały, to jest płaszcz z aksamitu. Zwróćcie uwagę, że na wytrynie jest też z jakiegoś tam kartonu, papieru zrobione dekoracje pelikana. Bo to są dekoracje pelikana. To jest pelikan siedzący, a to jest, kochani, zaraz się oddalę, pelikan stojący. A może to nie jest pelikan? Weźcie mi, napiszcie w komentarzu, jaki to jest ptak, ale mi się wydaje, że to jest pelikan. I co Wy na to? Fajny spacer macie ze mną. Nie odchodźcie od ekranu, bo naprawdę dużo jeszcze się będzie działo. Ja tutaj przed sobą mam sklep Louis Vuitton. Będę nagrywać Wam, co oni tam pokazują. Też mają jakiś ptak na wystawie, wytrynie. Zaraz zobaczycie. Ale zanim przejdę na drugą stronę, to jeszcze Wam pokażę tutaj strój męski. A zobaczcie, jakie okulary facet ma. Super. To jest jakiś sztruks. Jeżeli materiał chodzi, to sztruks. Dalej idziemy. Giorgio Armani. Takie buty, trepy, jak na pole do pracy. Ale płaszcz ma taką jodełkę. Jest tak jakby siwy z białym. Ale ta biel jest taka też jakaś taka nie całkowicie biel. Kieszenie ma takie szerokie. Na rękawach ma też taką opaskę i guzik. Tutaj u góry ma kieszenie i taka czapka. I to jest strój męski. Odejdę tak dalej i pokażę Wam. Ok. Dobra, kochani, przechodzę na drugą stronę. Mam nadzieję, że nic nie będzie jechało. Oczywiście jest full ludzi. O, jest. Zobaczcie, jaki ptak. No i co to za ptak jest? Napiszcie mi w komentarzu.
Czy to jest Pelikan? A marka, przed którą stoję, najsłynniejszy sklep Louis Vuitton. O. I pozdrawiam wszystkich widzów z tej słynnej ulicy w Rzymie, Via dei Condotti. A kto jest pierwszy raz, jeszcze raz mówię, ja tutaj mieszkam 35 lat. I tutaj dosłownie w odległości 300 metrów pracowałam w restauracji. Znam każdą ulicę, każdy zakątek. Oczywiście dużo się pozmieniało, jeżeli chodzi o sklepy, bo niektóre sklepy się przemieściły w inną ulicę, ale jeżeli chodzi o nazwy ulic i tutaj jak się przemieszczać, to dla mnie jest pestka. Znam te zakątki jak własną kieszeń. Dochodzę już do słynnej kawiarenki, najstarszej we Włoszech. No jednej z najstarszych, bo chyba najstarsza jest, nie wiem, w Wenecji czy w Florencji, chyba w Wenecji jest najstarsza. Ta jest z 1760 roku, Antico Caffè Greco, ale na pewno jest dużo ludzi, także nie wiem, czy wypiję kawę. Zobaczymy. Już Wam pokazuję, co tutaj się dzieje. Stoliki są nieczynne, to nie wiem dlaczego są tak założone. A tutaj mamy nazwę, zobaczcie, kafe od 1760 roku Greco. Słuchajcie, nagrywam moje kafe Alvetro, moje espresso w szklance. Jest duży ruch, czekam na moje espresso. Wodę już wypiłam. Za to zapłaciłam 2,50 €. Jak wyjdę stąd, to Wam pokażę rachunek. A dla baristy zostawiłam ile? 20 centów. Tu się zostawia taki napiwek. Grazie mille. O, zobaczcie, jest Caffè Greco. Kawa w kawiarence, Caffè Greco. Teraz ja sobie wlewam mleczko. Już nie będę słodzić, zaraz się Wam pokażę i jestem happy. Jeszcze Wam pokażę, jak wygląda tu w środku, chociaż ludzi nie wolno nagrywać. Słuchajcie, piję w Caffè Greco najsłynniejszą kawę, która kosztuje tylko 2,50 €. Jak smakuje, to już Wam mówię. Pyszna. Pyszna, kochani, mamy 12:10, to już jestem po czasie. Pędzę na metro, po drodze jeszcze Wam coś nagram. Andiamo, idziemy. Ludzi nie wolno nagrywać, ale ja Wam nagram w środku. Wy możecie sobie kupić z Caffè Greco suwenir. Tutaj są takie suwenir, mamy też ciasteczka różne. A tu jest napis Caffè Greco. Oczywiście jeszcze Wam tak nagram. Tutaj w tym Caffè Greco spotykali się słynni polscy artyści w XIX wieku. Teraz nie wolno tam wchodzić, bo tam tylko siedzą goście. Kiedyś można było wejść i zwiedzać, ale ze względu na bezpieczeństwo nie wpuszczają ludzi. No i macie, o, rachunek wzięłam odwrotnie. Antico Caffè Greco, jest telefon, jest godzina i 2,50 €. Oczywiście przy stoliku tutaj, przy Caffè Greco, za taką kawę bym zapłaciła co najmniej 5 €, bo drugie tyle. Więc nie możemy powiedzieć, że płacimy w Rzymie za kawę 40 €, jak 40 zł, jak kiedyś usłyszałam w polskiej telewizji, że
No, w Rzymie kawa kosztuje espresso 40 zł. No, 40 zł to może kosztuje cappuccino w Cafe Greco, jak usiądziemy przy stoliku, także widzicie. Słuchajcie, zaraz zobaczę ceny. Torebka, która tutaj jest na tej wystawie, kosztuje 2900 euro, natomiast te buty na takiej podeszwie kosztują 1250 euro. Czy warto dać za to? No nie wiem. Każdy niech oceni sam. Ja nie będę mówić mojego zdania, ale powiem Wam, że to jest marka Gucci. A na zimę są takie bakłażanowe kozaki z połyskiem. Torebka jest taka, powiem Wam, klasyczna i kurtka też jest taka klasyczna. Ma tutaj też kieszenie. Widzę, że kieszenie i guziki to jest bardzo modne tego sezonu. Jeszcze przejdę, gdzie jest Gucci, zobaczymy następne torebki. O, zobaczcie, torby, torebeczki, pełno ludzi. Tu jest następna marka Moncler, bardzo słynna. Dior, zobaczcie Diora. I kasztany, słynne kasztany przy schodach hiszpańskich. Che c'è la fila allo shampoo, non capisco. Non importa, c'è la fila. Widok na schody hiszpańskie. A tutaj przejdę koło sklepu. A jeszcze zaprowadzę Was do sklepu Chanel. Andiamo, pędzę, kochani, bo jestem czasowo już spóźniona. Ja sobie zaplanowałam, żeby być w domu na pierwszą, ale moje plany poszły w las. Nic nie szkodzi. To, co chcę Wam pokazać, to pokażę, bo ja chcę zobaczyć, co tam nasza słynna marka Chanel wykombinowała. Ale tu mamy inną markę, to zobaczycie. Właśnie widziałam takie skarpetki, młodzież nosią. I co to takie skarpeteczki, jak do tenisa? A to taka moda, no widzicie? Niesamowicie. Ten czarny płaszcz kosztuje 11 400 euro, natomiast spódnica, jaka jest na tym manekinie, kosztuje 4900 euro. Później jest jakiś pusz 2900 i buty, czyli te jesienne buty kosztują 2200 euro. A my jesteśmy na ulicy, można powiedzieć, Via delle Carrozze, a tu mamy schody hiszpańskie. Także cudownie. O, jakaś panda. A my cały czas oglądamy wystawę słynnej marki i modele, jakie są. No niesamowicie jest dużo ludzi. Ja tak wiedziałam, że będzie dużo ludzi, bo po prostu jest cudowna pogoda, najlepsza, żeby przyjechać do Rzymu i zwiedzać. Zresztą prognozy pogody każdy może sprawdzić na miesiąc do przodu, a 2 tygodnie to już są sprawdzone, jak sprawdzamy, i wtedy tylko lot, azymut, Rzym. Ludzie przyjeżdżają nawet na weekend wypić kawę w Cafe Greco za 2,50 €2,50 albo tu przy schodach hiszpańskich za jakieś tam może 5 euro, bo więcej nie kosztuje. Idę sobie szczelić fotkę jeszcze przy schodach hiszpańskich.
Pokażę Wam torebki też modne. Ach, jak ja się cieszę, że ja po prostu się nie ubrałam za mocno, bo przecież bym się spociła jak nie wiem. Zobaczcie, z tyłu za mną schody hiszpańskie. Pozdrawiam Was z tego miejsca, kochani, pozdrawiam z Rzymu. Ach, cudownie. Mogłabym tu siedzieć do wieczora na tych schodach, ale niestety czas goni, trzeba jechać do domu. Zobaczycie moją lasagne z brokułami. Tak jak wcześniej powiedziałam, link na lasagne, jak robiłam krok po kroku, zostawiam Wam w opisie tego vloga. No już idziemy do metra, ale po drodze właśnie pokażę Wam te torebki. Jakie są modne torebki na sezon jesień, zima. Kochani, pozdrawiam Was. Torebki kosztują 495 euro, najdroższa. Później 475 euro, następnie 385 euro i strap jakieś 95 euro, czyli to przy torebce. Ale duże kawałki ukroiłam. Podsmażę, podgrzeję, bo lasagne, którą robiłam wczoraj po ostudzeniu, stała prawie całą noc poza lodówką, bo była bardzo gorąca. Rano ją wstawiłam do lodówki. Oczywiście teraz jak wróciłam z Rzymu, to obiad mam gotowy. Jeszcze przygotuję tylko sałatkę i jesteśmy po prostu najedzeni, bo jak się zje taki duży kawał lasagne, no to cóż jeszcze można dorzucić? Tylko troszkę sałaty i na deser dzisiaj będą lody cytrynowe. Po obiedzie przyjechaliśmy do Ostii, jest silny wiatr teraz. Znajduje się tuż przy morzu. Wypiliśmy w centrum Ostii pyszną kawę. No i co mogę powiedzieć? Dziękuję Wam bardzo, że byliście do końca tego vloga. Dziękuję Tobie, że byłeś. Jeżeli film Ci się spodobał, no to zostaw coś po sobie w formie serduszka i łapki w górę. Dla osób niewtajemniczonych powiem, że takie zostawianie śladu po sobie pomaga w promocji tego filmu. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego tygodnia. Nie wiem, kiedy zaczynacie oglądać tego vloga. Pozdrawiam Was serdecznie ze słonecznej Italii, ze słonecznego Rzymu, ze słonecznej Ostii. Ciao! Belle da accompagnare, no?